السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار مع عشر المسلمين أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون سيدنا جمعة yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan dalam sebuah kaidah bahwasanya inna syarafal ilmi bi syarafi ma'lumihi sesungguhnya keutamaan atau kemuliaan sebuah ilmu itu bergantung dengan topik yang dibahas dalam ilmu tersebut maka berangkat dari kaidah ini para ulama menyebutkan bahwasanya ilmu agama adalah ilmu yang mulia. Kenapa? Karena topik pembahasannya adalah agama Allah Subhanahu wa taala. Dan ilmu yang paling mulia di antara ilmu-ilmu agama adalah ilmu tentang Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena topik pembahasannya adalah berkaitan dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya, ma'asyiral muslimin, tidak ada ilmu yang bisa lebih cepat membuat seorang hamba takut kepada Allah Subhanahu wa taala, membuat seorang hamba bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, membuat seorang hamba rindu untuk berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala melebihi ilmu tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. muslimin sidang Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang sangat agung adalah Asy-Syakur. Itu Allah Subhanahu wa taala maha bersyukur dan maha berterima kasih. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan namanya ini dalam Al-Qur'an dalam empat ayat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husnan innallaha ghafurun syakur." Kata Allah Subhanahu wa taala, "Dan jika seorang dia beramal saleh, berbuat kebaikan, maka kami akan tambahkan kebaikan di atas kebaikan tersebut." Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun dan Maha Bersyukur. Kemudian juga firman Allah Subhanahu wa taala in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifhu lakum wa yakfir lakum wallahu syakur halim. Kata Allah Subhanahu wa taala, jika kalian memberikan pinjaman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan balasannya, bahkan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ampunan kepada kalian karena Allah Subhanahu wa taala Maha bersyukur dan Maha penyantun. Kemudian juga firman Allah Subhanahu wa taala alyuwaffiyahum ujurahu wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun syakur. Kata Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan balasannya kepada mereka dan Allah Subhanahu wa taala menambahkan karunia-Nya kepada mereka karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha pengampun dan Maha bersyukur. Kemudian juga firman Allah Subhanahu wa taala Wa qalu alhamdulillahilladzi azhaba 'annal hazan inna rabbana laghafurun syakur. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang penghuni surga. Perkataan penghuni surga ketika mereka mengatakan, "Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah menghilangkan dari kami rasa sedih karena sesungguhnya Tuhan kami adalah Maha Pengampun dan Maha Bersyukur." Ma'asyiral muslimin, sedang Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Menjadi pertanyaan apa makna asyakur? As Apa makna Allah maha bersyukur? Apa makna Allah subhanahu wa ta'ala maha pembalas kebajikan? Jika kita berbicara tentang syukurnya hamba, maka kita paham. Syukur hamba ada dua. Syukur hamba kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan syukur hamba kepada hamba yang lain. Syukur hamba kepada Allah subhanahu wa ta'ala yaitu seseorang dia banyak beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dia banyak berzikir, dia banyak puasa, dia banyak sedekah dan yang lainnya. Orang seperti ini banyak beribadah, maka dia dikatakan sebagai hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun syukur hamba kepada hamba yang lain, maka tatkala kita diberikan kebaikan oleh orang lain, lantas kita balas kebaikan tersebut, maka kita dikatakan sebagai hamba yang bersyukur kepada hamba yang lain. Ketahuilah ma'asyur muslimin, di sana ada makna syukur yang lebih agung Makna syukur yang lebih mulia itu syukurnya Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Ma'asyiral muslimin, para ulama menjelaskan ada banyak makna tentang asy tentang makna Allah Subhanahu wa taala Maha bersyukur. Di antara yang dijelaskan oleh para ulama makna asy yang pertama adalah Allah Subhanahu wa taala mensyukuri amalan hambanya meskipun amalan tersebut kecil. Artinya sekecil apapun amalan soleh yang dilakukan oleh seorang hamba, maka pasti Allah Subhanahu Wa Taala akan bersyukur dan membalas kebaikan tersebut. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, man tatawa khairan, fa inna Allah syakirun alim." Barang siapa yang mengerjakan kebaikan sekecil apapun, Allah datangkan kalim, kalim lafal khairan dengan lafal nakirah yang menunjukkan umum entah besar entah kecil fa innallaha syakirun alim maka Allah Subhanahu wa taala akan balas kebaikan tersebut dan Allah Maha tahu apa yang dilakukan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman fa may ya'mal misqala darratin khairan yarah badang siapa yang mengerjakan kebaikan meski sekecil biji zarah artinya amalan yang sangat ringan maka di hari kiamat kelak dia akan lihat balasannya dari Allah Subhanahu wa taala demikian juga firman Allah Subhanahu wa taala tentang perkataan Luqman kepada anaknya Ya bunayya, innaha intakum misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Kata Luqman kepada anaknya wahai anakku, amalan soleh sekecil apapun yang kau lakukan, meski sekecil biji sawi, kemudian amalan tersebut mungkin tersimpan dalam batu atau kau hempaskan di atas langit atau kau tanam di bawah tanah bumi ya'ti biha Allah. Pada hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan datangkan amalan tersebut dan Allah Subhanahu wa taala akan balas amalan tersebut. Ma'asyiral muslimin, ini menunjukkan sekecil apapun amalan saleh yang kita lakukan, Allah akan balas di hari kiamat. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ittaqun nar walau bi tamrah." Jauhilah diri kalian dari api neraka meskipun hanya dengan bersedekah dengan setengah biji kurma. Setengah biji kurma amalan yang sangat Sangat ringan Inilah masyurul ma muslim, mana asyakur as yang pertama, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, membalas kebaikan seorang hamba sekecil apapun amalan soleh tersebut. Dan masyurul ma muslimin ini sangat berbeda dengan karakter kebanyakan kita sebagai manusia. Kita sering diberikan kebaikan kepada orang, kita tidak terima kasih kepada dia. Sebaliknya, kita berikan kebaikan kepada orang lain. Ternyata orang lain tidak memberikan terima kasih kepada kepada kita. Kenapa? Karena kita terkadang menganggap bahwasanya amalan atau kebaikan yang diberikan kepada kita itu amalan yang kecil, amalan yang remeh, yang tidak butuh kita ucapkan terima kasih kepada kepada dia. Akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala Asy-Syakur. Allah Maha pembalas kebajikan. Sekecil apapun amalan soleh, meskipun senyuman yang dia berikan kepada saudaranya, amalan yang ringan, ternyata amalan tersebut, senyuman tersebut. ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala akan balas kelak di hari di hari kiamat. Ma'asyiral muslimin sedang Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dijelaskan oleh para ulama di antara makna asy-syakur. Makna Allah Subhanahu wa taala Maha pembalas kebajikan adalah Allah Subhanahu wa taala jika membalas maka Allah lipat gandakan kebaikan tersebut. Allah balas dengan berlipat berlipat ganda. Allah Subhanahu wa taala berfirman tadi sudah awal-awal khutbah kita sebutkan intaqridullaha qardan hasanan yudhaifhu lakum wayaghfir lakum wallahu syakurun halim wallahu syakurun halim kata Allah Subhanahu wa taala jika kalian memberikan pinjaman kepada Allah Subhanahu wa taala maka niscaya Allah akan lipat gandakan kebaikan tersebut bahkan tambahan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala karena Allah adalah Maha bersyukur dan Maha penyantun Kemudian juga firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa may yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husnan innahu ghafurun syakur." Barang siapa yang mengerjakan suatu kebaikan, maka kata Allah, kami akan tambahkan kebaikan di atas kebaikan tersebut. Karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala ghafurun syakur. Ma'asyar muslimin, apa lagi yang kurang dari Allah Subhanahu wa taala? Allah lipat gandakan kebaikan-kebaikan yang kita kita lakukan. Dalam hadis qudsi, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda menjelaskan bagaimana metode pencatatan kebaikan dan keburukan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha katabal hasanati wasayyi'at thumma dhalik." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah telah menetapkan kebaikan dan keburukan dan Allah jelaskan bagaimana cara metode mencatat kebaikan dan keburukan tersebut. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Faman hamma bihasanatin falam ya'malha, ya katabahu Allahu lahu indahu hasanatan kamilah." Barang siapa yang hendak melakukan suatu kebaikan lantas dia tidak jadi buat kebaikan tersebut maka dicatatkan baginya satu kebaikan yang sempurna fa in amilaha katabahallahu lahu indahu asrahasanatin ila sab'ati diifin ila ad'afin kathirah adapun jika dia lakukan amalan saleh tersebut dia realisasikan amalan tersebut yang dia kehendaki tadi maka akan dicatatkan baginya 10 kebaikan bahkan 700 kebaikan lebih daripada itu bahkan lebih daripada 700 kali lipat. Kemudian Nabi mengatakan, "Wa man hamma bi sayyi'atin fa lam ya'malha kataba Allahu lahu hasanatan kamilah." Barang siapa yang menghendaki keburukan, namun dia tidak jadi lakukan keburukan tersebut, maka akan dicatatkan baginya satu kebaikan sempurna. Fa in amilaha, tapi kalau dia kerjakan, kataba Allahu lahu sayyi'atan wahidah. Tapi kalau dia kerjakan keburukan tersebut, Allah Subhanahu Wa Taala hanya catatkan baginya satu keburukan. MashAllah Muslimin, lihatlah kebaikan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah jika membalas, Allah balas dengan berlipat-lipat. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Lailatul Qadril khairun min alfi syahrum. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, malam Lailatul Qadr itu lebih baik daripada malam seribu, seribu bulan. Kita beribadah di satu malam, ternyata seakan-akan kita beribadah lebih dari 83 3 tahun. Apa yang kurang dari Allah Subhanahu wa taala untuk hamba-hambanya? Ma'asyiral muslimin, sekali lagi ini sangat bertolak belakang dengan karakteristik manusia. Kita kalau membalas jarang lebih. Terkadang kita membalas hanya sekedarnya. Jarang di antara kita yang membalas kebaikan orang dengan balasan yang lebih. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak ma'syar ma muslimin. Ketika Allah membalas, maka Allah balas dengan berlipat-lipat ganda. Kenapa? Karena Allah adalah Asy-Syakur. Yaitu Allah Subhanahu wa taala Maha bersyukur dan Maha berterima kasih kepada hamba-hambanya. Ma'syar muslimin, sedang Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara makna Asy-Syakur, Allah Maha pembalas kebajikan yaitu Allah Subhanahu wa taala jika membalas Allah tidak butuh sama amalan tersebut. Artinya Allah membalas dan Allah tidak butuh dengan amalan soleh seorang hamba. Allah tidak butuh. Ma'asyurul muslimin, kenapa kita sih membalas kebaikan kepada orang lain? Karena kita tahu, orang yang berbuat kebaikan kepada kita, kita punya jasa kepada dia. Maka kita harus balas jasa tersebut. Adapun Allah subhanahu wa ta'ala, apa jasa Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita? Apa jasa kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala? Kita tidak punya jasa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita yang butuh kepada Allah subhanahu Wata'ala. Ketahuilah wahai muslimin, barang siapa yang berbuat kebaikan kembali kepada dirinya kebaikan tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man yashkur fa innamma yashkur li nafsihi." Barang siapa yang bersyukur, sungguhnya dia bersyukur kepada dirinya sendiri. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "In ahsantum ahsantum li anfusikum." Jika kalian berbuat baik maka kebaikan itu akan kembali kepada diri kalian. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak butuh kepada ibadah kita. Tidak butuh kepada salat kita, tidak butuh kepada sedekah kita, tidak butuh kepada bacaan Quran kita. Allah tidak butuh. Kita yang butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ibadi, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ma zada fi mulki syai'a." Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wahai hamba-hambaku, dari kalangan manusia atau kalangan jin. Dari awal penciptaan sampai hari kiamat. Kalau seluruh kalian memiliki hati orang yang paling bertakwa, artinya seluruh kalian hatinya ketakwaannya seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka itu tidak akan menambahkan kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, kita yang sangat butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khathiyah. Astaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Alamin Wa salatu wa salamun atamanil akmalani Alal mabu'uthi rahmatanil alamin Wa ala alihi wa ashabi ajma'in Ma'ashiru muslimin Sedang Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian dijelaskan oleh para ulama Di antara mana asyakur as Itu Allah subhanahu wa ta'ala maha pembalas kebajikan Itu Allah subhanahu wa ta'ala Jika membalas kebaikan Maka Allah membalas Dengan berbagai kenikmatan artinya ketika Allah Subhanahu wa taala membalas berbagi, balas dengan berbagai macam kenikmatan baik di dunia apalagi di di akhirat dan kita rasakan kita diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang kita minta dan apa yang tidak kita kita minta inilah ma'asyar muslimin di antara makna asy-syakur yaitu makna Allah Subhanahu wa taala Maha bersyukur kepada hamba-hambanya yang bisa kami sampaikan pada kesempatan kali ini mudah-mudahan ketika kita memahami makna asy maka kita semakin cinta kepada Allah Subhanahu wa taala semakin membuat kita bersemangat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala muslimin perlu ketahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu sangat cinta kepada hamba-hambanya kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya melebihi kecintaan seorang ibu kepada anak-anaknya maka tatkala kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala Hendaklah kita ikhlas. Tulus hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tulus, kita ikhlas, yakinlah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala pasti akan membalas dengan sebesar-besarnya. Tidakkah kita lihat kisah tentang wanita pezina? Amalan kecil, amalan remeh yang dia lakukan terhadap seekor anjing, bukan manusia tapi seekor hewan. Dia hanya melihat seekor anjing kehausan, kemudian dia ambilkan minum di sumur, dia berikan, lantas Allah Subhanahu wa taala pun balas dia dengan kebaikan yang sangat besar. Allah ampuni dosa-dosanya. Lihatlah kisah tentang seorang yang menyingkirkan duri di pinggir jalan. Hanya se sebutir duri yang dia geser dari pinggir jalan, tapi karena dia lakukan ikhlas tulus untuk Allah Subhanahu wa taala, maka Allah ganjar dengan balasan sebesar-besarnya. Itu Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua dosa-dosanya. Maka sekali lagi masyarakat muslimin Bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan beribadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tulus, dengan ikhlas. Dengan ketulusan kita, dengan keikhlasan kita, insyaallah Subhanahu wa taala Allah akan balas عملا صالحا لمن قد جرى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة قاضي الحاجات اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار أقيم الصلاة